Selamat lemai. Selamat lemai bala kaban. Dek lemai tu ku bisi siti penemu ka kongsi enggau kita. Penemu tu kira ku penemu tai pengawa ida aaa Iban lama lama suba lah nyimpai ngaga simpai keto aaa. Lemai tu aku ka bekongsi ka penemu ngaga simpai tu. Tu da kumbai orang simpai banyak. Ku ba menua kami tu simpai banyak tu enda nemu ba menua bukai ga pia. Engka bisi cara bukai ngangau iya. Tentu ti ba menua kami simpai tu da nya simpai banyak nama iya. Tu. Simpai tu tu nya lah. Kurang lebih baka anyam tikai ke anyam dua nya. Nya iya. Tapi iya dalam bentuk simpai lah iya ukai baka tikai. Tapi cara ngaga iya kurang lebih anyaman iya kurang lebih baka anyam tikai anyam dua nya. Okay. Lagi aku bekongsi enggau kitai baka ni cara ngaga iya. Okay. Lanjut. Stay tune guys. Tok. Lagi aku ngajar baka ni cara ngaga iya. Ngaga ila tusah senang aja. Cuma perlu ka sabar lah. Okay. Okay, mula-mula iya petau uhh tali petau belit ba jari petau eh petau iya uhh petau. Belit kinya pulai baru kitau. Sepiak tau iya tarik sepiak nyin. Tok sepiak ke kanan agi uhh pulai sepiak kanan. Okay. Inya ujung tok tadi achok ditu achok kin. Okay uhh ya achok nya. Uhh achok nya ba belakang tu ya tok tadi pulai achok baru kitu. Uhh nya gamai uhh enda tetap inya. Pia ujung nya tadi achok kia uhh tarik tarik kinya uhh nya deh achok kia. Deh nya betul tadi iya mesti ari sepiak tok ukai ukai ari sepiak tok ari sepiak tok achok kia. Iya achok kitu achok kitu uhh. Okay, kinya gamal nih. Hmm. Cok kia. Cok kia, ya mesti nitih kita ya, nitih kita ya, lagi dah meda. Nitih ke segi tok. Tapi ya ukai ari sepiak tok, ya ari sepiak tok. Ngacuk lubang tok nitih ke jalai tok dulu ya. Ambil baru. Ya ngachuk ba tok tok tadi nitih jalai tok ngachuk ba tok. Ya mesti tan ke ngaih ke tusut. Enti enda tan ke tusut eh. Okey. Deh ngachuk sekali dia terus pusin kitu ya ngiga iya tok. Tok tadi mesti diserara ke ito ari baruh tauka ukai ari atas ari baruh kinya. uhh Da nya tadi ujung nyin ngachuk ba tok ngambi ba tok iya. Ujung tok tadi. Iya terus ngachuk ba tok uhh deh ngachuk siku nya ambi dulu tok tarik dulu. Tarik dulu. Iya mesti ari luar ito iya bukai ari dalam iya uhh kinya ku iya. Mesti ari luar pala iya tok ukai kinya mesti kinya. Dah nya tadi iya mesti ngelangkih iya tok ngachuk ito. Ngachuk nya uhh ngachuk dulu ngatur uhh. Udah iya ngachuk nya tadi ngachuk tadi nya tadi iya ito enda dilain kamah. Ito mesti da ensuruk ito kinya uhh wang bisi ruang da luar ruang ito. Bisi ruang untuk ito enggau untuk yak ito. Nya tadi iya mesti ngachuk ito ari baruh ito enggau ari baruh ito dua dua mesti achuk ne. Ngachuk ito enggau ngachuk yak ito. Sebenar iya amat ba peringkat tu deh tembu sigi simpai sebenar iya amat. Enti ka meda iya simple aja cukup nangka tu aja deh betemu duai. Dah meh nya kira deh ulih guna tu enti ka jenis ke simple ke tu enti ngagai ngagai panjai deh ulih guna tu. Deh banya anyam deh steady gamal. Tiang biasa iya enti simpai banyak iya sigi sekali da iya meling ngambih iya. Okay pusingan kali kedua tu semua tu lagi terubah iya pusingan tu iya mesti nitih ke jalai iya tu mesti berimbai enggau tok belama lama iya lagi. Diatu kitai ngachuk iya tu enggau ngachuk sigi tau ke nya uhh mesti berimbai ke nya. Pastikan tu enda begulung gulung lah atur manih enda berimbai duai berimbai ke nya. Berimbai enda deh berimbai lalu lama duai sereta deh sereta berimbai atai ditu. Atai ba tau ukai ari tau iya mesti di dalam tau ke nya ne berimbai. Berimbai ngachuk sama jalai ngagai tau enggau sigi tau. Berimbai lama duai ari tau tadi duai start berimbai. Berimbai atai ditu berimbai baru. Bala sampai ba tok lagi ba sigi tok. Tok iya tadi. Iya pun berimbai baru ditu. Okay. Sampai iya betemu ke tok. Haa. Reti iya tok tadi udah habis pusingan iya ke berimbai tu tadi. Pusingan iya berimbai-berimbai tu tadi udah habis jadi kita ditu mecah ke iya. Mecah ke berimbai nya tadi nganyam iya. Adeh nya kita start mecah ke iya peda kita tu ke berimbai tu. Peda kita ke berimbai tu uhh tu. Iya nya lagi uhh mecah ke nyin lagi mesti ngachuk ba tu. Iya ngachuk lu ngan tu. Iya tu deh kira nyam dua tu. Peda kita reti nyam dua ditu. Iya satu dua langkah dalam nya iya reti iya nya satu dua. Dua ka. Ba ujung tu empai chukup dua iya ba ujung tu. Legi baru chukup dua. Diatu bedau iya. Tapi achuk iya nya lagi achuk sigi ke nya uhh. Uhh. Achuk sigi. Ba peringkat sida tu pun sebaka, sebaka baka tadi achuk baru tengah nya mecah ke nya. Achuk satu dua achuk pia satu dua langkah pansut dia nya pansut ba tok satu. Achuk ke satu ne tadi uhh. Deh tai betemu baru yah tok meh betemu baru. Tapi dua tok lagi bedau ga achuk dua tok tutup nya. Tok mecah dua tok enda. Satu dua achuk tengah adep ne sebaka mecah ke tok satu dua achuk tengah. uhh Jaji satu dua tinggal sigi da ujung din pun achuk ujung nyin uhh. Okay seterusnya pun sebaka, sebaka ja peringkat ne. Bala ngachuk dua kinya uhh. Sapit ne disara ke tok ban ne lagi satu da ujung dia. uhh Da inya tadi tai ba tok sebaka tai ba tok sien tau sapit uhh meh panai betemu tok. Diatu dua raun da baru iya tai ba tok lagi. Tok lagi ba kawasan tok yah. Seterusnya sama baka tadi achuk dua, achuk dua, pansut dua. Achuk sigi ditok uhh. uhh Kinya inya sepiak tok pening sepiak tok kaii pun sama achuk dua pansut dua uhh dah start ditok dah start dua dua meng ahi peda kita. Dua da tembo tok. Dua okay achuk dua pansut dua. Ba tok pun iya dah dua nya. Dua residen uhh nya mih kumbai anyam dua uhh. Jaji tadi sigi tok ba tok. Tok pun achuk satu dua achuk tengah satu dua pansut da nya satu dua langkah pansut ditok. Okay nya tembo dah. uhh Dia betemu duai kinya duai betemu. Kira dah tembo meh nya. Tok meh da kumbai orang simpai banyak. uhh Dah tembo meh tok. Dah buleh diguna lekat ke ba duko ke dini dini takat da simpai lah. Biasa sigi duko lah sarong duko da simpai orang. uhh Nya gama da tembo. Okay. Ti kita rindu meda tok subscribe video tok laban diatu ila engka mayuh agi ti ka di share ku ba channel ku tok. Nya tok baru simpai aja tok. Ila share ti bukai ga. Nya. Okay tembo ah untuk simpai banyak. Okay terima kasih. Okay. Cara ngaga simpai banyak ku kami tok eh. Simpai banyak. Nya cara ngaga ya. Simple aja ngaga sebenarnya. Asal deh nemu konsep ya, deh nemu cara-cara ya, simple aja ngaga tok. Tak tusah. Suba ada orang ngena wi ngaga tek tok. Meh nyebut wi, meh nyebut rotan. Diatu kemuntang ku orang ngaga ngena tok aja. Nyamai agi. Cuma belah aja nitih ke ka pemesai kitai. Ya penipis ya sigi dah cukup. Agi pentan agi lama. Lubah ka repuk. Nemu eh senang nemu repuk tapi lubah ka repuk. Okay. Tau nguji la. Selamat mencuba, okay. Anang ngai nguji.